Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya, selamat kitai betemu baru peninga mayuh. Ngagai semua kita ke udah sampal datai ngagai ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu ba YouTube tu. Ka mending ka tampung jerita mengga tu ba tusun ti ke 11. Tang sebedau nya aku dulu meri selamat hari Krismas ngagai semua bala kitai lalu arap ka maya Krismas tu kitai nya tadi berami meh enggau diri sebilik enggau diri sekaban lalu besembiang ngagai Petara minta berekat ari iya awak ke pengidup kitai ba taun ti ka datai tau lantang tau senang lalu kitai agi ulih begulai baru ba awak program pengingat tuai kitai tu neh. Ya nyalai ke sekali tu aku nemu kita enda sigi udah lama udah nganti ka ninga ke tampung jerita mengga tu ba tusun ti ke bela ti ke 11. Ok kitai udah ninga ke mengga seruai ajan tu pulai ari rumah nabau. Udah bekau seduai enggau aya seduai nabau ke pulai mai pala ari uhh menua kantu iya nya menua Junan jalai sida tiga iya ngerampas lalu udah nya tadi pala nya dibai seduai iya ngagai rumah nabau agi uhh ditaku din udah nya lalu tinggal din. Nyadi semalam-malam nya sida iya nadai tinduk ninga ka cherita sida tiga iya ke ngerampas ngagai menua Junan kin. Laban nabau tu nyu kai main iya nya tadi nusi jerita sida iya ke ngerampas kin. Nyu enda tinduk sida semua malam nya. Taja pia pagi siti sida punya pulai magang semua sida ari rumah usin ke bisi ngulu pengawa nya pulai ajan enggau mengga pan pulai mega. Alai enda bangat lama sida iya bejalai dia sida iya perlu datai ga di rumah sida iya. Ajan seduai mengga pan lalu napat ka pelabuh sida iya empu. Laban ke kelalu buntau malam nya berandau enggau orang dia seduai apan lalu sama ngali kediri sereta lalu tinduk. Bedau entu bangat lama iga ajan tu udah mejam ke mata dia iya perlu bemimpi tang meh mimpi betemu enggau keling empu. Keling tu tadi bisi datai ngabas iya dalam mimpi iya. Nyadi ku iya bejaku enggau ajan. Nyadi kebuah aku ke datai kitu ke ngagai nuan laban ka madah ke nuan deh enda ngasuh nuan ke dudi hari ila naku antu pala iya ke ulih nuan ba rumah orang bukai. Alah enda pan ba rumah diri empu majan kitai naku antu pala ke ulih kitai. Baka ni kati pan penyai rumah kitai. Dia meh tuang ngintu ngibun iya naku iya. Pia deh ko Keling bejaku enggau ajan tu dalam mimpi iya. Sempat ga. Ajan tu nyaut dalam mimpi iya din tadi. Kati ku aku. Nangku antu pala ditu. Peda nuak rumah ku tu nyuka runtuh. Lalu indai ke nuai pan buta enda meda. Ukai baka ke bisi indu bukai di rumah tu. Pia ku saut ajan nyaut keling nya tadi. Nama ke nusah ke nuan pasal mata indai nuan ke buta nya. Uji ambi ke nuan temut. Nyin ke tumbuh ba ujung tanju aya di usin. Unsut enggau temut nya mata iya gerai mata indai deh nya aja. Pia ga pegila beramu seduai mengga seduai enda tau enda bisi rumah ke tegap. Laban mayuh orang datai nemuai ngagai kitai ti kitai nyudah beberita tampak nama temu orang. Nyadi siti agi pesan aku ngagai seduai mega ne sekumbang seduai dalam kandang ke ngetau tu seduai badu agi ngayau enda tau kali-kali. Ila ngayau baru umbas meh iya ke udah ulih seduai nya. Pia ku Keling ke madah ke ajan dalam mimpi iya. Udah nya ajan palut tani. Nya baru iya nemu nya mimpi. Hari maya nya sigi udah deka tengah hari. Siang iya ke mimpi nya tadi. Iya pan lalu nusi mimpi iya ngagai mengga seduai indai iya. Aaa udah makai tengah hari nya tadi ajan pan lalu ngambi entemut iya ke tumbuh ba ujung tanju sida usin nya tadi. Udah nya entemut ne perlu diunsut ke iya ba mata indai iya ke buta nya tadi. Nyau selama lemai nya. Dia di indai iya ngasai ke mata diri tadi. Nya ulih meda utai. Huh. Nyu enda buta agi. Nama enda pengaga tudah tuai deh. Iya nya nyepi mata diri nya tadi nya ulih meda baru. Haa udah nya tadi udah ke nunsut ngena entemut nya mata indai jan penyu gerai ga nya baka selama mega tudah tuai nya ngereja pengawa nadai agi ka chamang chamang jari kiba kanan begama ke utai laban ne iya nyudah iya nya tadi nyudah enchelak nyudah manah mata nya tampak. Baka selama. Nya alai tumu pagi siti dia ajan seduai menga pelalu beramu. Deka nurun beramu. Seduai nya tadi. Nyadi tuju endur seduai ke beramu nya iya nya pulau tanah enda jauh ari seberai rumah seduai nya tadi. Sebedau seduai nurun dia ajan lalu bejaku enggau mengga. Nyadi di mengga ngiga utai katap kasau enggau dinding aku ngiga utai ke tiang gelegar enggau ramu bukai. Pia ku ajan madah ke mengga. Eh beraya maka pia ku saut tudah mengga dinya seduai perlu nurun. Datai da tanah din nama agi deh. Orang kena sigi kering kai baka ke dulu menya. Agi mengga tawas madang biru da tasak iya. Tembu nasak biru nya baru iya lalu nebang kayu ke kasau. Kata bisi ninggi diri ku jerita ne pemayuh ti ke kasau kayu nya tadi udah ditebang iya. Tembu iya nya nebang kasau dia dia nya tadi pen lalu ngiga utai ke dinding. Lalu ajan pen pia ga. Bekedegum kayu da tebang iya. Semua kayu kena sigi patut dikena tadi baka sida lelanggai enggau kayu bukai. Udah rebah lalu dititi iya kulit. Enda nemu pemayuh agi kulit kayu ke udah dititi ajan. Enda alah angkut siku dalam sehari ku jerita pak mayuh ti nya tadi. Tembu niti kulit kayu. ke dinding iya perlu ngiga utai ke tiang. Enda bengat lama iya ngereja nya tadi peda udah bejumbuh ga pemayuh kayu au nyu betipan utai nya ditugong ke iya dia di kena ka ngena nama nya ke tiang. Udah dep pansap udah dep ban iya magang-magang tangkat ngentak ke aja. Udah sedia magang nya baru seduai apan lalu merekas semua utai nya tadi laban ka ngangkut ne da bai pulai ke dampa langkau ke alai sida iya diau. Ku jerita semua ramu iya ke ulih seduai iya. Tak abis weh. Abis memagang desan seduai iya. Datai di rumah lalu ditugong ka seduai iya ba tengah laman. Peda kenu enda nemu mayuh mayuh agi utai. Uhh. Tenyu bedunjung mayuh ramu nya tadi. Orang ke meda pen nyu ngenung magang ari rumah nyen ke bediri sebelah tanju nya tadi ngemata ka seruai menyadi tu ke ngangkut ramu nya tadi. Nadai mensia udah temu sida iya kala tesan ke ramu bangat ngemayuh nya. Siku pan nadai meh sida munyi. Nya baru sida iya ingat ke jaku tuai rumah Nabau iya ke nusi pengering ajan seduai menga tu lebuh sida ke kayau anak di menua Junan din. Udah seduai iya nya tadi nugong ke ramu dia aaa dia seduai iya pelalu ngetu ka makai tengah hari nya. Tembu makai seduai perlu berengkah ngentak ke rumah seduai iya. Seduai menyadi ke ngentak ke rumah nya tadi endang ta nampung rumah panjai sida usin tunga ke ari ulu. Meda seduai menyadi nya kiruh ngentak dia dih sida serumah. Iya ke nadai nurun ke bukai sehari nya tau nadai ngereja pengawa pen lalu nurun magang ka enggau seduai menyadi nya tadi nulung nyaup seduai iya ngentak ke rumah nya tadi. Nama agi deh laban ramu endang udah sedia magang tak nadai ke nadai chukup ramu nya tadi angkat ngelekat ke aja. Nya alai te enda berasai kenu laban orang penyu mayuh ke nurun mantu seduai iya nya tadi rumah pan lalu tembu bediri ke sida iya udah nya. Sehari sida iya niri ke rumah ngaga rumah ajan seduai mengga nya tadi semina taju tanju aja bedau digaga sida iya. Unyu hari siti nya baru ajan seruai mengga pan lalu nembu ke tanju. Nyu ketiga hari rumah pan tembu bendar sida ajan perlu pindah. Ari dampa lama sida iya pulai ngagai rumah baru ke baru udah tembu digaga. Nyelai kenyau hari nya tadi sida ke Udah seduai ke pindah nampung orang ba rumah panjai ne tadi dia sida serumah tak jarang ngelaun lemai nunga ajan seduai mengga. Aya seduai usin pen nyau berupai manah agi ka nyau nadai tak Begedi agi mati iya meda seduai menyadi iya tadi. Nyadi maya indai seduai nya tadi maya nya dah pan ne nyau nadai pemedis nadai pemerinsa agi indai seduai laban mata iya. Nya udah gerai maya nya. Nyau belinsur manah amat mata indai ajan nya tadi udah ka diunsut iya ngena entemut ke dambi iya ba ujung tanju aya iya usin. Makin lama. Mata iya nya tadi makin nampak senampak utai da peda. Nyau kelama-lama mata iya pan nyau gerai endar ku jerita. Ukai te semina ga gerai pia te gerai manah mata iya nyau terang penapat. Mata indai ajan nya tadi meda utai. Nyau tau tak semua utai tadi nadai kelabur agi da peda iya dah. Nya baka mata orang mayuh nya meh terang agi kini. Taun maya nya maya orang ngetau. Orang perlu sama bela kiruh ga ngetau mai diri tauka beduruk ngan pangan diri. Sida ajan sebilik pan pia ga sama baka orang bukai ga kiruh ga sida iya ngetau umai ke ingat kita umai ke ke alai orang panggau nya mayuh datai nulung sida iya nugal maya taun nya iya. Nyadi lengka kami pengawa sida iya ke dikereja tetiap hari yang tadi kitai diatu nya nyau ngelengka ka pengawa sida ke kiruh ngetau nya kitai nyau ngenang pengawa tuai kantu siku ke benama Junan tu tadi. Nyadi lemai nya lebuh iya pulai turun ari umai dia diorang ke derumah lalu nusi ke iya utai ke udah nyadi. Junan nyung ngeransi kenu iya tadi. Naka meda medis ati iya nya ninga utai ke tusi sida serumah. Dinya lalu enda kakang kenu iya lalu nugong ke sida serumah udah makai lemai nya. Nambah ke udah nya tadi enam buah rumah panjai bukai ke sama ngelingi iya dia bela deh tesau iya memagang ngagai sida ke baum lemai nya. Udah orang sama bela sampal datai dia Junan perlu bejaku iya. Aku tu minta kitai sebuat tu sama bela ngetu magang bejaku dulu. Anang guai berandau dulu kita. Lagi kitai nampung randau kitai nya baru laban aku tu nya bisi utai tu ka di kejaku ka enggau kitai mayuh. Pia ku Junan pun ka jaku inya tadi. Orang pan sama enda engkeretik enda munyi magang orang. Laban sida iya di menua nya. Endang semua takut magang ke Junan. Iya tu enda sigi raja besai sida da menua nya. Taja pan aku tuai kitai da menua tu, tang aku enggai enda betanya ngagai kita pasal utai ke udah nyadi da menua kitai tu. Kitai enggai nyadi enda baum, enggai nyadi enda begempuru kitai mendingka jaku pangan diri. Ti kitai enda baum baka tu nya. Ujung-ujung kitai tu ila abis kitai, punas kitai tu parai. Nya alai orang ke ngereja utai tu ba kitai tentu nya ukai orang bukai nya. Tentu kaban belayan anak telesak tiris pantis meludai. Pia ku Junan nampung jaku iya baru. Laban iya tu nya ke udah mati. Nya alai nya kebuah aku nyebut jaku nya sigi anak telesak iya nya bebalas. Ku iya. Lama iya ngetu enda bejaku deh nya. Orang mayuh pan nadai ga munyi nyaut iya. Tah nama enda kini runding sida iya. Udah nya iya pan bejaku baru nya alai kitai dalam aum tu da bai aku ngiga jalai kena kitai bebalas ke orang ke udah parai. Ti kitai sama setuju magang kitai ngayau bebalas ngagai sida nya. Pia ku Junan empas ke jaku iya ngagai orang mayuh ke dibai iya baum lemai nya. Semua sida ke enggau baum lemai nya bela setuju magang. Tuju enggau penemu Junan tu ke deka bebalas. Bebalas ke orang ke udah dibunuh tinggal iya ke ngetau nya tadi. Siku nadai meh mantah jaku Junan nya. Nai baka ni da ku atur kitai bebalas. Awak kena lalu mansut ke dia meh tuai. Pia ku sekeda sida iya nyaut jaku Junan nya tadi. Aaa manah meh nya ti kita udah setuju kitai bebalas. Baka tu ku iya ku saut Junan. Aku enggau dua tiga iku lelaki bukai ngulu ke sida ke indu nya turun ke umai. Sekeda ari kitai serumah tu tinggal da rumah ditu ngambi ke bisi nyaga rumah. Lalu udah nya kira 30 iku kita dasuh aku matau menua musuh sereta enggau penegap. rumah sida iya. Ti iya enda ulih alah ke kitai, anang guai ngalah ke dulu. Kitai enda tau enda pulai dulu. Udah nya baru kitai nya berunding baru ila. Nganti kitai nya sama bela bisi di rumah ditu magang. Pia ku Junan, ida serumah pan nadai ga nyakal penemu iya nya tadi. Nyadi sida ke dasuh iya matau menua sida ajan lima hari puang ke enam iya sida nya enda tau enda nurun. Aaa kitai ninggal ka sida Junan tu enda lama diatu kitai ngenang sida ajan seduai menga. Seduai menyadi pan udah nya tadi nyu sama bela kenanas petang nurun tumu pagi au agi urap hari petang ga pulai turun ari umai. Nyadi lemai siti dia diajan telu bejaku enggau mengga. Mengga ngayap tua malam tu akih. Pia ku ajan weh. Eh kini tunga da bai di ngayap deh. Pia ku mengga nyawa naka iya. Neh nadai ke bukai meh nyin apat kenu dara limau. Anak aya Tuan Abau. Pia ku ajan nyaut mengga tu tadi. Ooh lembau endar ati aku tu ah. Ukai enggai ngayap kiyen tang meh tak aaa lelak endar asai aku tu aka. Pia ku. Nuan aja meh. Pia ku saut menga nyaut aka iya ajan nya tadi. Ninga menga tu madah kediri lelak enggai enggau iya ngayap dia ajan panda ga keras ngumbuk iya. Alai ajan perlu beradu ku iya. Udah iya tembu beradu nganta indah dia diajan pan lalu nurun. Iya ke mansang ngayap nya tadi endang ngelaban petang bedarat ari jalai atas ngili ai. Enda berasai iya bejalai ajan lalu rembus datai ba rumah Nabau. Maya iya ke datai nya tadi orang sekayu rumah nya enda udah tinduk magang. Laban ke sama bela lelak udah ke pulai turun ngetau sehari nya tadi ajan pen lalu bejalai begadai gadai iya napat ka rumah Nabau nya tadi. Udah nya iya pen lalu niki ke rumah. Lalu pia gia bejalai ngan ruai yen tadi belubah lubah baru napat ke pintu sida limau. Datai iya ba pintu sida limau nemu pintu tak tambit orang da buka enda ke ulih buka iya. Gusak iya mimit enda ke ulih. Rapit endar pintu nya ditambit aya ina bau ari dalam nyin. Ajan perlu ngetu dia iya berunding ke jalai iya bekeni ku iya tau ngenatai kediri ba peninduk limau. Aaa nya pai pia ku iya nyakap diri empu ti beketu lagi enda aku tulih datai ba limau pia ku iya. Enda puas ati Dajan ke deka muka pintu nya tadi. Laban iya nya tak nadai daya enda enda nemu chara bekeni iya ulih muka pintu nya tadi. Dinya iya paling nguji baru ajan perlu maut pintu sida limau nya begadai gadai. Pintu nya tak munyi mimit ai. Lebuh ke dipaut da tadi. Ninga pintu nya engka bisi beritit da pintu nya dipaut ajan tu tadi. Dia di nambau alu alu dani lansik endar ga pending nambau tu ninga ritit pintu nya ke ditarit ajan nya tadi. Eih sapa kita nya ke muka pintu nya? Ku iya nyapa dalam kibung dalam bilik din. Aku tu aya aku, ku saut ajan ari mua pintu. Aku sapa? Ku iya ga nanya baru ari dik dalam bilik din. Ndai aku metu ajan tu. Ku tudah ajan nyaut. Nyu gegetar munyi ajan tu tadi nyaut madah kediri ke datai malam nya. Apu enti nya amat dia nya anak ngayap anak ngayap ngayap. Sigi dungkup ke nuan endo limau nya. Enti dulu anu kueh enti ku angkat dulu nganti ku muka ke dik pintu nya. Pia ku saut nabau anda berumban weh sambil tuchum dalam ati iya din tudah tuai nya tadi. Oh ninga ajan ne ke ngayap. Gaga da ati iya. Pia mega ajan tu tadi ninga jaku aya ina bau ke deka muka pintu nya ke iya. Ajan pen gaga endar ati tuchum ati ajan tu tadi au ninga apai orang indu tu ka muka ke iya pintu. Enda bau perlu angkat ari dalam kibung muka pintu sida iya. Udah pintu tebuka iya perlu beguai baru ka nama kediri ke dalam kibung baru tinduk laban iya enggai ngachau ajan ke mansang ayap tadi. Aaa nama deh nyamai meh tudah ajan tu tama dalam bilik sida limau iya lalu niki ke sadau napat ke peninduk limau. Datai ba kaki kibung dia deh ajan tu tadi perlu nudok kediri iya berunding. Kati ku jalai iya ngerak limau. Laban nya meh keterubah iya tadi ngayap limau. Au nyau ke lama-lama ika dedugau berunding dia tadi ajan lalu tama ke dalam kibung sereta lalu megai tunjuk jari limau. Nyepi orang tak bisi ngama iya dia limau perlu tani tedani tak angkat sugau kenu iya nya tadi. Iya luka rari meda baka nya dia ajan perlu nangkap jari iya. Nai nama utai ka kerari ke dik da limau. Nama utai kenakut ke dik da. Munsuh pia. Nadai aku nemu munsuh bisi datai aku tu aku ajan tu. Iga terari ka aku neh. Ti nuan ke rari rari malai. Pia ku ajan tu tadi bejaku. Ninga nya tak ajan limau palung tu. Iya lalu nudok kediri ngimbai ajan dia. Ooh nuan tu tadi ajan. Ti aku tak nemu nya nuan nama mimpi ku deka rari neh. Pia ku saut tudah limau nyawa. Nyaut ajan tu tadi. Ga kitai anang kelalu jampat ngengai kediri. Anang terlalu ka rari. Peda dulu utai. Tanya dulu pangan diri. Sapa kini orang ke datai nya? Ari ni kini penatai iya? Dikelala tauka enda kini? Pia ku ajan nyaut limau. Limau enda munyi agi. Ka bisi memalu ke tudah tuai weh. Dalam ati iya din deh. Kai pia ajan. Kai pia iya. Ku tudah tuai. Nyau nyau lubah saut iya tadi nyau kepuas iya ke enda bejaku neh. Ukai ka rari aku ku nuan ukai pia iya. Iya aja amat neh amat enda nemu neh. Baka tudah diri tu laban kena kala digusung orang malam hari. Dini neh aku tu nemu utai pengawa ke bansa tu enda nemu utai ulu ili aku tu ajan. Pia ku iya nyaut ajan tu tadi. Aaa udah nya tadi iya ke nyu kira ke nyu nadai jaku betalat meh seduai iya udah nya. Berengkah ari nya seduai apai nyu berandau manah. Aaa baka tu ku tu limau baka aku ke kitu ke. Ku ajan jaku baru. Agi ngingat ke jaku dek suba deh. Lebuh penuai mengga ke pulai hari tu. Ninga nuan te ngasuh datai baru nemuai baru datai ga aku. Ngai ka dikumbai pangan nya tadi bula ke jaku ga. Pia ku ajan limau ada tuju amu ira empu nemu deh. Huh. Nama pemula jaku nya ajan amat bisi meh aku. Nyebut nya suba enda sigi seduai mengga datai kitu ke au. Aku enda sigi agi ngat ke jaku nya laban agi belala betunga suba ne berandau enggau kita nya alai nya kebuah aku lebuh kita ke pulai enda berasai. Aku suba nyebut jaku nya laban agi rindu berandau enggau kita raja berani. Tambah mega laban gaga ati meda apai udah bulih pala begulai enggau seduai. Ngelama tu dini deh nemu utai ke benama pala munsuh baka nya. Ti enda ari seduai mengga nadai apai ku nya tulih ku utai baka nya tang ari iring seduai iya tau bulih utai baka nya. Ti baka tu ajan udah nemu rita pemerani enggau pengering seduai menyadi. Ni ne enda rindu ati aku. Arap ke seduai meh ngering ka menua kitai ditu lalu ngering ka apai dudi hari ila. Pia ku tudah limau bejaku enggau ajan ne malam nya. Ajan ngering enda nama nya ngenying enda munyi enda mengkeretik ninga jaku limau tadi. Utai ke sebut limau agi. Baka aku tu, pia ku limau agi nampung jaku nya baru. Ti aku bisi tekelanjur jaku seleka dua iya ke udah. Anang ngemana ke iya nuan ajan. Tang minta ampun besai-besai meh aku tu laban kena nemu utai ulu ili. Tambah mega lalu bedau nemu bulu pangan diri maya nya suba. Nya alai jaku enda berasai pansut pia ku limau ngujung ke jaku iya. Eii nadai nya utai mayuh dipetalat ketua limau. Pia ku ajan nyaut. Nya kepuas ruai ke duduk betunga dalam kibung berandau nya tadi. Baka penatai aku iya ke ngusung nuan malam tu. Endang mai ati siti ukai ati dua tiga ati lurus. Ku iya ngepun ke jaku iya limau enda munyi. Di tetak aku ngena jaku ke pandak wai limau awak ke nuan nyamai ninga. Aku ke datai tu nya deka nanya ke runding nuan sekali ke nuan setuju tauka enda. Enda ibuh nuan nanya aku ka mai nuan begulai sejalai. Nya tuju penatai aku kitu awak ke nuan lalu nemu. Enda ibuh tua bejaku bebelit-bebelit. Ku Ajan ngelengka ke jaku iya ngagai limau nya tadi. Ya, nya alai peninga mayuh da randau seduai iya ke lebuh tu nya ti ditetak ku ditu taja pan kitai nemu limau telalu bedau nyaut jaku ajan nya tadi. Okey. Nyadi tampung iya ba Tusun ti ke-12 tau di dinga ka kita nangkan ke tu. Ya sekali agi selamat hari Krismas arap ka kita enjoy udah kita ninga ka cherita ajan tu ngayap ngagai limau. Ok mupuk dulu aku ka sekali tu.